makan gorengan guys. Ayo kita makan. Hujan-hujan kita beli tadi deh ya. Iya. Rumah baik karena prima karena waktu aja banyak amin. Ayo kita makan guys. Ini ada cabai pedas sekali guys. Kita bikin sendiri tadi. Bismillahirrahmanirrahim. Coba ini tempe. Wow. Pedasnya. Bakwan ya. Bunyi makan. Jangan banyak guys adik-adik. Mau adik. Warna hijau. Mau ya? Tapi ngapa tak minum-minum? Kalau di bawah. Apa tuh? Cabai. Oh, lihat suka bakwan ya. Itu namanya
Banyak loh. Hmm. Hmm. Nah, Ah. em. Eh. Hmm. Hmm. Nanti. No. Tempe. Nah. Mau ada. Hmm. Oh. Lebih hijau. Ah. Hmm. Hah? Habis guys. Ada. Habis. Tapi pengen habisin. Habis. Hmm. Kita buat konten apa lagi ya? Tanya. Hmm. Guys. Mau bikin konten apa lagi guys? Ikan Ya. sama ikan bakar. Hmm? Ikan bakar. Sama bakar. Mana boleh kan? Itu lah. Oh. Dadah guys. Sampai jumpa lagi. Lah.